umukuru w'igihugu wo mwumva uvuga ati mbega ni kuki avuga uko yivugisha nko kumenga hari ikintu abuze. Ni imvugo ipanze irora ahantu abona yuko yokwiyeza yuko azi vyose, mugabo kandi yaba bizi ari umukuru w'igihugu yovuga ati umuntu abariye ni naka, ngibi vyemezo. Ntavuga na rimwe amazina y'abantu, yamavuga imirwi y'abantu. Muribuka avuga imirwi y'abantu bica kandi ngo yasanze bakorana n'abajejwe umutekano. Abo bantu bica ntiyigeze badoma ku rutoke, kandi abo bicanyi barabandanya ntibigera bahagarika. Biba bisigura ko umukuru w'igihugu abazi ntabadome ku rutoke kandi bakabandanya. Ibintu bibiri bishoboka: ica mbere bamurusha inguvu ntiyobubahuka, ica kabiri gishoboka arabazi barakorana bafise politiki imwe. Ni ivyo bintu vyonyene bishoboka. Mugabo kugira ngo abarundi ntibamenye ko bari kumwe, acashima kuvuga ati ndabaza ariko ntaco. Mugabo bakaguma bica babandanya batema batongora, tuguma dutora ibiziga hanyuma bakatubwira ati ako kagwi twarakabonye mugo ntakatubarira. Ica kabiri yarayavuze nuko uwo muntu abuze ibitoro kuza, ko atigera amuvuga ngo avuga ati amazina yiwe ngaya turamushengeje niyikosore kuko atamuvuga. Data wanje ashaka kumunyegeza narabi ingene amukurikirana hanyuma mushikirize sentare imumenye. Niyaba hari barazinanye barakorana, atahari naho nico kimwe, ni kwa gusamaza abarundi kugira ngo aranke amajambo avuga, cane muri ibihe twemirije amatora azararonka amajambo azaramwoza buhoro gushika abantu bavuge bati suraho yororowe. Ica gatatu avuga ati abantu biba banyuruza amatungo y'igihugu barambwira ngo ndabarekure canke ngo ndabafate, ndabazi atariko ntaco ndabareka ati koko naboza bose nico kimwe, bose narabagerageje vyamye biri kwa kundi. No kuvuga araretse igihugu cibwe amenya, kuko abo bose bagenda bivye ngo akabahindura nta numwe afata, nta numwe akorako. Bisigure ko niwe arimwe aratwibisha igihugu, niwe arimwe aribisha abantu. Yaba ariko arakora akazi kiwe, ivyo vyose yobikuye mu nzira, abasuma akabafata, abicanya akabafata, akaba ari bapfunga, hako hapfungwa intungane nyinshi ziri mu munyororo n'abagiriwe ikigongwe ciwe bakagumayo. Urumva ukutagenda neza kw'igihugu vy'ukuri bihagaze kuri uyo muntu. Hari ikindi rero yongeye kati jewe narabamenye kandi narabarekuriye. Mbega abarekurira niwe bivye? Erega siwe bivye igihugu, siwe gihugu. Aha rero haca haza ikintu co kwitiranya umukuru w'igihugu n'igihugu, arita igihugu ndabarekuriye, nkuko umenga niwe bivye, nkuko umenga bivye mwitongo ryiwe. Igihugu si tongo ryiwe, bivye ukubaho k'umunyagihugu, bivye akazoza k'umunyagihugu, bivye ubuzima bw'umunyagihugu. Abo babwiriza kuja imbere y'intahe, si washavuga ngo ndabarekuriye.